À Bourges, vous écoutez Radio Résonance. Bonsoir tout le monde. Soyez les bienvenus sur le 96.9. Et merci de votre fidélité à Radio Résonance. Comme chaque troisième mardi du mois, c'est l'émission Les Souffleurs de Verre. Présentée par Gérard et Sylvain. De l'association Les Poètes en Péri. Les Souffleurs de Verre. Un souffle de poésie. Ce soir, mardi 20 novembre 2018, nous avons choisi d'évoquer la saison actuelle, en l'occurrence l'automne. Et ce, en vous lisant des poèmes nés de l'imagination des membres des Poètes en Berry, ainsi que du groupe poétique François Villon d'Issoudun. Comme à l'accoutumée, prenez un papier ainsi qu'un crayon pour noter les rendez-vous poétiques qui alimenteront votre agenda, préparé par Ginette, absente ce soir car elle a un contretemps de dernière minute. Le tout agrémenté de respirations chantées, en majorité sélectionnées par notre ami Daniel de l'émission Au fil des souvenirs. Attaquons par la première. Les nuages sont revenus, et la treille qu'on a saignée, torse et l'ombre maigres et nus, sur la muraille renfrognée. La brume a terni les blancheurs et cassé les fils de la Vierge, et le vol des martins pêcheurs ne frissonne plus sur la berge. Viens cueillir encore un beau jour, en dépit du temps qui nous brise, et mêlons nos adieux d'amour au dernier parfum de la brise. Les arbres se sont rabougris, la chaumière ferme sa porte, et le petit papillon gris a fait place à la feuille morte. Plus de nénuphars sur l'étang, l'herbe languit, l'insecte râle, et l'hirondelle en sanglotant disparaît à l'horizon pâle. Viens cueillir encore un beau jour, en dépit du temps qui nous brise, et mêlons nos adieux d'amour au dernier parfum de la brise. Et Médonia, chanson d'automne, chanson au pluriel, paroles et partition musicale de Maurice Rollina, gravée vraisemblablement dans les années 1950 avec un orchestre placé sous la direction de Marcel Cariven ainsi que d'André Grassi. De Thierry Bertrand, Mélancolie. Aux pluies de flocons jaunes annonçant les lébors, les chagrins de l'automne tombent en larmes d'or. Coulent les larmes d'or et meurent les étés plus vite que l'aurore avant d'avoir été. Adieu, fille d'hier, des printemps disparus, bientôt viendra l'hiver, je ne te verrai plus. De Didier Chassot, ces couleurs automnales. Ces couleurs automnales, ça vous fait penser à quoi? Je ramasse sous les chênes des glands. Je décortique les châtaignes sans trop me faire piquer, j'ai oublié mes gants.
Je bois du raisin apporté de la vigne avec un vieux camembert bien coulant et ma bouteille de cidre. Non, je ne suis pas riche à vous pourrir d'or, mais si je chante un peu sous les platanes devenus ma cathédrale de verdure, c'est pas pour vous montrer comment je couche dehors. La rosée, tu la sens sur le terrain, allongée sur un banc. Elle t'apporte la vie comme le soleil fait son devoir pour te réchauffer tendrement. Moi, je ne me plains pas, monsieur le Président. J'adore l'automne. Point vous? Je n'ai pas volé de noix, monsieur le Président, mais hier encore je mangeais les plus belles figues de la région. Je ne vous dirai pas l'endroit. Au menu, des noisettes et de ces bonnes mûres, monsieur le Président. De Giulio Geronimo, L'automne de la vie. L'automne, ce sont les feuilles mortes balayées par le vent. Elles sont nées hier, c'était le printemps. Un envol d'hirondelles vers des terres inconnues. Attendre quelqu'un que l'on ne verra plus. Un vieillard qui plie sous le poids du temps, une larme innocente sur la joue de l'enfant, l'écume d'une vague qui vient mourir sur la plage, 2 larmes sans raison qui coulent sur ton visage. L'automne, ce sont des rêves brisés dans les cœurs de nos gamins, des promesses non tenues qui ont gâché leur destin. Ce nuage du nord qui ne donne pas de pluie, une lampe qui s'éteint tout au bout de la nuit. De Robert Bichet, Automne. Saison fleuve, transitoire, exquise et colorée, saison du flamboiement. Tous les soleils couchants s'enflamment de jour en jour, en déposant leurs rêves sous les feuilles mordorées, du côté des sous-bois, du côté des allées. Saison de pluie, saison de vent, saison de brume. Brume oblongue, brume étale, brume artiste à souhait qui transforme et défait l'étrange profondeur des forêts, des sentiers. Là-bas naît un château, un désert, une cité. Sournois brouillard craintif qui rôde, tel un mendiant, un ours, un sanglier, piétinant au passage la russule ou l'oronge. Le tricolome équestre, l'ébellum échaudé. Vagabond triste, errant, vieillard abandonné, chassé par le soleil dans un ciel bleu d'air pur, où l'oiseau migrateur transporte vers le sud quelques pans de l'été qui ne veut pas mourir. Poème commencé le mardi matin 27 novembre 2001 dans le train Paris-Limoges entre Issoudun et Paris, achevé le jeudi soir 29 novembre au Conservatoire municipal de musique d'Issoudun. Feuilles d'automne, comme un bouquet vers les nuages, vous tourbillonnez dans l'orage. Feuilles d'automne, feuilles d'automne, dans mon cœur chantaient bien des rêves, de jolis rêves qui s'achèvent. Feuilles d'automne, en regardant votre pauvre arbre dénudé, je pense alors à mon amour déraciné et fané. Feuilles d'automne, dans une dernière caresse, le vent vous berce et vous disperse. Feuilles d'automne, à ma fenêtre vole claque, et dans la rue pleine de flaques, je regarde tomber la pluie, pensant à l'été qui s'enfuit. Feuilles d'automne, comme un bouquet vers les nuages, vous tourbillonnez dans l'orage. Feuilles d'automne, feuilles d'automne, dans mon cœur chantaient bien des rêves, de jolis rêves qui s'achèvent. Feuilles d'automne, en
regardant votre pauvre arbre dénudé, je pense alors à mon amour déraciné, fané, feuille d'automne, dans une dernière caresse, le vent vous berce et vous disperse, feuille d'automne. Liane Mérève, Feuille d'automne, feuille au pluriel, lyrique de Liane Mérève et musique de F. Baboult avec l'orchestre sous la baguette de Paul Bonneau en 1950. Un poème de moi-même, Gérard Emery, Feuille d'automne. Ce matin, j'ai trouvé au parc la plus belle feuille d'automne, lisse comme la surface du lac. Une feuille qui m'étonne. Rêvant à toi, elle devint dans mes mains le plus beau feuillet de soie, le plus tendre des parchemins. Les mots qui me venaient à l'esprit s'inscrivaient avec tendresse, une sorte de grand cri muet à ton adresse. À l'angle de mon cœur, sur le velin nature, j'écris sur l'heure et sans rature, sentiment, désir, confiance. Un souffle de vent emporta ma correspondance, un peu de mon âme, ma foi. Si un matin, au détour d'un parc, tu la trouves, prends-la dans tes mains, délicatement, mets-la dans ton sac. Peut-être qu'un jour de printemps, tu la liras sur le bord du chemin. De Ginette More, chanson des feuilles mortes. Dès que les colchiques nous sonnent leurs notes mauves empoisonnées, dans les bois, les feuilles entonnent leur ultime chant de l'année. N'arrachez pas la feuille morte cachée dans le feuillage vert. Sous son pétiole, elle porte 10 autres filles de l'hiver. L'automne étale sa palette et du bout de ses pinceaux fins, en touches blondes ou brunettes, donne le rythme du refrain. N'arrachez pas la feuille morte cachée dans le feuillage vert. Sous son pétiole, elle porte 10 autres filles de l'hiver. Puis un jour, les feuilles s'envolent, papillons jaunes ou carmin, et jouent comme de jeunes folles à la ronde sur le chemin. Voyez voler les feuilles mortes, dérobant le feuillage vert. Dans leur danse, elles nous apportent les premiers frissons de l'hiver. Dernier bal, puis elles périssent. La pluie, le gel les ont fanées. De leur humus, elles nourrissent les premiers bourgeons de l'année. Il n'y a plus de feuilles mortes, pas encore de feuillage vert. Les feuilles nouvelles apportent le renouveau de l'univers. De Robert Coin, chanson d'automne. Mon âme est une feuille au fil de l'eau qui rêve dans le fond d'un jardin qu'alanguit un soir d'or. On entend, comme au loin, un vague chant de cor qui veut éterniser la minute si brève. Mon âme est une feuille au fil de l'eau qui rêve. Un vieux faune pensif, sous son socle verdi, semble éveiller un air qui sous ses doigts sommeille. Il sourit, bienveillant, cependant qu'une abeille passe et frôle un instant de son vol alourdi, le vieux faune, pensif sur son socle verdi. Une dernière rose élargit sa corolle pour boire le baiser parfumé du zéphyr, et sa caresse émeut comme un clair souvenir le songe d'un instant qui se pose et s'envole. Une dernière rose élargit sa corolle. Le soir gris qui descend couvre mon cœur blessé de son manteau de songe et de mélancolie. Cependant que dans l'air atone se délie le voile vaporeux qui couvrait le passé. Le soir gris qui descend charme mon cœur blessé. Chaque feuille qui tombe est un regret qui pleure, le deuil d'une chimère ou l'oubli d'un hameçon. Sur les gazons jaunis, je vais, morne passant, que plus d'un souvenir, comme la brise pleure, et la frondaison pourpre, éteinte de mon sang. De Lucienne Pierre-Fanfan,
plaisir d'automne, plaisir au pluriel. Dans les rues de la ville fortifiée, tout paraît fébrile, grandiose. On en sort quand même frustré. Aucune vivacité, pas grand monde y habite. Inconcevable, car quel beau site! Cette beauté du paysage nous apporte la gaieté. En cette saison automnale, on se croirait dorloté. Tout cet espace jauni de feuilles des arbres qui se frôlent, se dépouillant petit à petit, nageant au gré des vents, un bel envol, une beauté de la nature qui nous enivre. Qu'il fait bon d'y vivre! Oh, je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi tu m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants désunis. Juliette Gréco, Les Feuilles mortes, texte de Jacques Prévert et partition musicale de Joseph Cosma avec l'orchestre d'André Grassi gravé en 1951. Radio Résonance 96.9, comme chaque troisième mardi du mois, vous écoutez l'émission de l'association Les Poètes Zambéry, Les Souffleurs de Verre, avec ce soir des lectures de poèmes sur le thème de l'automne. Yvette Brunner, l'automne. L'automne arrive à grands pas. Des orages éclatent encore ici et là. La forêt miroite ses belles feuilles colorées. Le vent se charge de les faire tomber. Elles tapissent le sol déjà mouillé. Certains oiseaux vont migrer. Eux connaissent bien le calendrier. Les fleurs d'automne se retirent doucement pour un dernier regard. C'est le moment, la nature va se reposer. Jusqu'au jour venu où elle pourra se réveiller. La pénombre nous accompagnera souvent. Il faudra s'habiller chaudement, car les enfants, qui sait qui vient fort et fier, mais c'est l'hiver. De Jean-Pierre Mercier, En attendant l'hiver. Octobre, doucement, installe sa froidure. Les bons jours sont rares et moins ensoleillés. Les chemins ombragés ont perdu leur verdure. Les arbres mordorés sont déjà défeuillés.
L'automne traîne avec lui sa mélancolie, propice aux vagues à l'âme, aux souvenirs heureux. Ces moments de bonheur où le passé se lie aux espoirs attrayants, toujours aventureux. Je contemple le lac si paisible et tranquille. Pas de vent pour troubler cette sérénité. Ici, tout est précieux, délicat et fragile, comme un temps irréel, un temps d'éternité. Mon stylo n'écrit pas, il effleure la page et dépose en passant ces quelques mots pour vous, quelques mots d'amitié comme un heureux présage, pareil à l'arc-en-ciel en cercle autour de nous. Les arrière-saisons sont souvent flamboyantes quand on sait apprécier le secret d'un bosquet. Un crépuscule en feu, des cimes rougeoyantes et le parfum des fleurs qui se donnent en bouquet. L'automne d'une vie offre les mêmes charmes qu'un jardin maraîcher regorgeant de ses fruits pour chasser de nos cœurs la tristesse des larmes, témoin de tout destin qui s'achève sans bruit. Je me languis des soirs aux couleurs de l'automne, lorsque je songe à vous devant un livre ouvert. Vanille, près de moi assise, elle ronronne. Docile, elle s'endort en écoutant mes vers. De Guy Blanchard, Feuilles d'automne. Feuilles d'automne tombées en juillet, jaunies sur le tapis de la 3e marche, abordant son air le plus étonné, comme sauvé du déluge par l'arche. Où sont cachées les saisons, équilibre du cycle de nos vies? Le temps et l'espace ont perdu raison en réponse à nos insatiables envies. Soyons sages avec ce bien précieux qu'est nature, faune et notre propre existence. Pensons à l'héritage sacré que l'on croit heureux aux générations futures dès la petite enfance. Petite feuille timide et discrète, ton message prometteur et douceur, ce départ hâtif se donne un air de fête, sachant qu'en son heure il sera renaissance. Été, automne, après tout, quelle importance. Hiver, printemps, mort et vie, complémentarité justifie différence. De Geneviève Vasilek-Zuc, Vent d'automne. Saison que j'aime, à chaque pas m'entraîne au fil du temps, sans cheveux blancs. Mon front se plisse, sans vent l'onde est lisse. Je marche à pas lents, je cherche le vent. Le vent en bourrasque qui efface les traces de la belle saison et du temps des moissons. Le vent qui s'étire, le vent qui soupire, agite et torture arbres et ramures. Marche avec lenteur, contemple les couleurs. Dieu fait bien les choses, avance, ose. Les feuilles sont des lettres, mais chacune est muette. Pour les faire parler, il suffit d'aimer. Le vent est tombé, les grands arbres dépouillés. Je pleure en silence. Faut-il dire ce que l'on pense? Mon front est brûlant, une larme d'argent. Je marche à pas lents. Les enfants de l'automne sont habillés de roux. Ils dansent des farandoles et ont des airs très doux. Sur les zones rongées, vêtues de feuilles pâles, les enfants font des rondes et oublient leur cartable. Les enfants de l'automne sont habillés de roux. En sortant de l'école, ils s'en vont faire les fous. Ils jouent à la marelle, aux plumes, aux osselets. Ils tirent les sonnettes, oh voilà le pipelet. Là-haut un cerf-volant, petit comme leur cœur, fait le beau fièrement, tout rouge de bonheur. Puis il faut repartir, traîner les rues jolies,
où brillent dans le soir les vitrines qui rient. Puis il faut revenir, l'air sournois et soumis, chez les grands vieux parents, comme des petites souris. Les enfants de l'automne sont habillés de roux, ils dansent des farandoles et ont des airs très doux, et ont des airs très doux. Mouloudji, les enfants de l'automne, paroles et mélodies de Mouloudji, entouré de l'orchestre d'André Pop en 1953. De Claudette Hannequin, l'automne. Le ciel ce matin s'est assombri. Un petit vent frisqué nous refroidit. La cueillette des pommes a commencé. Les foins depuis longtemps sont rentrés. L'été s'en est allé. À l'automne, il nous faut penser. Les géraniums et les fuchsias se parent de leur dernier éclat. Mais triste n'est pas mon cœur. Mes yeux se porteront ailleurs, car la forêt va se recouvrir de couleurs ocre et nous offrir le plus merveilleux des tableaux que personne ne peut offrir en cadeau. Jour après jour, le vert des arbres disparaîtra et le jaune de plus en plus dominera sur la forêt où le sapin, seul, majestueux et souverain, attendra tout revêtu de vert. Chaque saison a ses beautés, il faut juste savoir s'arrêter, regarder, écouter, sentir, enfin ne plus courir. Si le monde prenait le temps, juste un petit instant, Dame Nature n'aurait plus à souffrir pour sa beauté et son avenir. De Didier Augerat, Novembre des amours. Un petit peu encore de luminosité, et puis s'en est allé, redonne quelques éclats. C'est l'été de la Saint-Martin. Les premiers brouillards s'immiscent dans les vallées, moiteur résiduelle attend jusqu'au lendemain matin. Fraîcheur persistante envahissant la plaine, une première gelée blanche et surprenante. Criez gare et rapportez vos chrysanthèmes, car cette fois-ci, la glace devient éclatante. Vendangicide accourt au pressoir, chemin faisant, le temps délivre ses secrets, fins élixirs fidèles à leur terroir réconfortent les travailleurs discrets. La pluie s'invite souvent, telle terre revêche, le potager recèle des réserves précieuses, en hâte s'arrache, tubercule à la bêche, dans une cave endormie et jamais lumineuse. Fil de la Vierge survole les labours comme des toiles d'araignées éphémères. Le semeur lance ses grains d'amour, donneront en leur temps une farine nourricière. Promeneur du dimanche, cours aux châtaignes. L'automne persiste encore avec allégresse. Ici ou là, pâle lambeau du chemin montagne, tôt ou tard s'en iront les dernières promesses. De coiffer sa parure à la Sainte Catherine deviendra dame ou demoiselle sans sourire. Arbrisseau parviendra aussi à prendre racine, qu'un jour son ombrage pourra nous recouvrir. Des scénarii, novembre et ses lots de malheur, ce long dimanche de fiançailles, d'amour déchiré, no man's land de la Somme et partout ailleurs, Mathilde a retrouvé Manek, plus jamais séparés. Le vent va gémissant, je m'en vais frémissant au bruit des buis qui frissonnent. Le temps pour d'autres temps dépose en un instant sur l'autre temps sa couronne. La rue sur ses pavés
prend un air délavé de pauvres filles qui se donnent. Le ciel avance ses bijoux pour la pluie sur sa joue. C'est tout, c'est tout, c'est l'automne. Les feuilles par millions, les feuilles en tourbillon s'en vont mourir à l'automne. Les oiseaux sagement sans voir les monuments quittent leur nid à l'automne. Et dans le matin gris s'étouffe comme un cri au fond du cœur qui s'étonne. Le front rouge d'envie continuera ma vie toujours aussi monotone. Jean-Paul Orcel, C'est l'automne. Texte et mélodie de Jean-Paul Orcel sur les arrangements et direction musicale de Tchak C, datant de 1967. Radio Résonance 96.9, c'est l'émission comme chaque troisième mardi du mois, Les Souffleurs de Verre, proposée et présentée par l'association Les Poètes en Berry. On fait une pause concernant les poèmes sur l'automne et je vous propose de retrouver tout de suite, en espérant que vous êtes bel et bien munis d'un papier et d'un crayon, l'agenda avec tous les rendez-vous poétiques que vous a préparé Ginette. Commençons avec le mois de novembre 2018. Tout d'abord, le jeudi 29 à 20h, rencontre au relais de Chino à Issoudun avec un hommage à Michel Lysenko. Possibilité de prendre le repas à partir de 20h. Il faut téléphoner pour réserver avant ce jeudi 22 novembre au 02 54 03 09 83 02 54 03 09 83. Et puis, le vendredi 30 à 15h, rencontre au hameau de la Fraternité à Bourges. Nous enchaînons avec le mois de décembre 2018. Pour débuter, le jeudi 6, café poésie à la soupe aux choux à Bourges à partir de 21h. Repas possible au Guillotin à partir de 19h30. Vendredi 14, de 18 à 20h, rencontre au Moulin de la Voiselle à Bourges. Le mardi 18, les Souffleurs de Verre sur Radio Résonance 96.9 dès 19h10, avec en invité le groupe poétique François Villon d'Issoudun à l'occasion de son 40e anniversaire. Vendredi 21, pour débuter, à 15h, rencontre au hameau de la Fraternité à Bourges, et puis à 19h30, rencontre au relais de Chino à Issoudun, avec l'auteur-compositeur-interprète François Granger. Repas possible, toujours sur réservation, avant le lundi 17 décembre au 02 54 03 09 83 02 54 03 09 83. De chrysanthème en chrysanthème, nos amitiés sont en partance. De chrysanthème en chrysanthème, la mort potence nos dulcinées. De chrysanthème en chrysanthème, les autres fleurs font ce qu'elles peuvent. De chrysanthème en chrysanthème,
les hommes pleurent, les femmes pleurent. J'arrive, mais qu'est-ce que j'aurais bien aimé encore une fois traîner mes os jusqu'au soleil, jusqu'à l'été, jusqu'au printemps, jusqu'à demain. J'arrive, mais qu'est-ce que j'aurais bien aimé encore une fois voir si le fleuve est encore fleuve, voir si le port est encore port, m'y voir encore. J'arrive, mais pourquoi moi, pourquoi maintenant, pourquoi déjà? Et où aller? J'arrive, bien sûr, j'arrive, mais je n'ai jamais rien fait d'autre qu'arriver. De chrysanthème en chrysanthème, à chaque fois plus solitaire. De chrysanthème en chrysanthème, à chaque fois surnuméraire. J'arrive, mais qu'est-ce que j'aurais bien aimé, encore une fois, prendre un amour comme on prend le train, pour plus être seul, pour être ailleurs, pour être bien. J'arrive, mais qu'est-ce que j'aurais bien aimé, encore une fois, remplir d'étoiles un corps qui tremble et tomber mort, brûlé d'amour, le cœur en cendres. J'arrive, c'est même pas toi qui en avance, c'est déjà moi qui suis en retard. J'arrive, bien sûr j'arrive, mais je n'ai jamais rien fait d'autre qu'arriver. Jacques Brel, J'arrive, paroles de Jacques Brel et partition musicale de Jacques Brel ainsi que de Gérard Joannest, orchestre de François Robert, un enregistrement remontant à 1967. De Jean-Jacques D'aulnay, Chrysanthème. Sur le balcon du ciel au creux d'une éraillure, de la toile d'automne à la triste feuillure, les trépassés muets observent les vivants. Poser pour la Toussaint quelques pots décevants, car ces fleurs de l'oubli, sous leurs courtes tonsures, en robe de brocart aux fines bouffissures, voyez-les se presser autour de vos gisants pour garder la mémoire au fil des temps présents. Visiteurs ou parents qui bravaient la froidure, oubliez vos potins et vieilles procédures, alors que leurs os nus sous le marbre pesant, au ciboire glacé, boivent en grimaçant. Les pauvres pieds des morts serrés dans leurs ferrures,
raconte avec regret d'antiques chamarrures, au milieu des bleuets sous le désoleil levant, plus haut que des sommets arc-boutés au vent. Alors, certaines nuits, soulevant la penture, leurs compagnons de jeu à la forte denture portent dans les caveaux avec des airs touchants quelques cadeaux cueillis parmi les fleurs des champs. Vos bouquets chamarrés sur les humbles dorures égrènent lentement ces vieilles déchirures qui marquèrent vos cœurs sous les cris assonnants. Puisque la vie est mort, qu'on soit noble ou manant. De Ludovic Chaptal, Jour d'automne sur la Rambla. Le temps d'un baiser ou d'un coup de vent, le fourgon du crime a conduit ses armes pour offrir au ciel du sang et des larmes, et la mort ouvrit ses bras en passant. L'automne revient et l'été s'envole. Le temps d'un baiser ou d'un coup de vent, et le boulevard sourit comme avant. À peine, déjà, plus rien ne s'affole. Le monde attend-il l'attentat suivant pour porter le deuil vers une autre ville? Le temps d'un baiser ou d'un coup de vent marche à petits pas la garde civile. Le corps des putains à la nuit se vend, errent les rôdeurs, flânent les touristes, et Colomb n'eut pas même les yeux tristes, le temps d'un baiser ou d'un coup de vent. Les feuilles volent, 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 volent dans le vent, les feuilles mortes. Et dans le soir, ce soir qui vient, il n'y a plus de soleil devant ma porte. Et dans mon cœur qui bat plus lent, au rythme du temps et des amours mortes, le temps, le sang s'écoule lentement comme le vent à travers cette porte. Oh, le temps qui passe, oh, cette chanson, oh, le vent qui chasse les saisons. L'automne flambe, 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 flambe les grands bois et les nuages. Et dans le ciel, les grands oiseaux s'en vont là-bas vers les rivages. Du feu, du sang, un vieux soleil, dans le soir qui meurt fond dans les feuillages. Et nos amours ne sont que souvenirs comme les vagues là-bas sur cette plage. Oh, le temps qui passe, oh, cette chanson, oh, le vent qui chasse les saisons. Et la pluie pleure, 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 pleure sur mon cœur et sur la plaine. Pleure le vent, pleure le ciel, pleure le temps qui va, pleure ma peine. Oh qu'il est loin ce soir d'été où je t'avais vu près de la fontaine. Et loin aussi ces soirs remplis de fleurs, ces soirs dorés tout le long de la Seine. Oh, le temps qui passe, oh, cette chanson, oh, le vent qui chasse les saisons. Bernadette Salvant, Automne, lyrique et musique de Raymond Faux, issu de ce 33 tours, première chanson au pluriel concernant Raymond Faux, paru a priori dans les années 1970. Radio Résonance 96.9, Les Souffleurs de Verre, toujours le thème de l'automne sur le 96.9. De Thierry Saja, Octobre Feul.
Octobre feule sur son fil, dans le filet des vents âtonnent, tandis que des feuillets profilent le falin des lunes d'automne. Des graffitis de feuilles frôlent un ciel frileux et frelaté, fragile sur la vieille épaule des jours qui viennent relater. Le temps frêle des souvenirs marquant de cire les miroirs sur le front blême des mémoires. Octobre feule en mourir et fin de n'être qu'un frimas dans la frime de l'au-delà. De Madeleine Aubray-Marié, soir d'automne en Berry. Un vent léger errait sur les prés, languissant. Là-bas, vers le couchant, aux brumes empourprées, des tailles frissonnaient, étrangement parées de nostalgie et d'or, dans le jour finissant. Un chemin tortueux s'en allait, se pressant entre des ornes nues, des ronces mordorées, jonchées de brindilles, de feuilles diaprées. Un merle s'envolait avec un cri perçant. Sous de vieux néfliers, dans l'herbe piétinée, un dernier champignon à la peau satinée émouvait le rêveur par sa fragilité. Plus loin, un écureuil, robe rousse vêtue, emportait une noix sur la terre battue, vers sa sombre cachette avec agilité. J'aime l'automne de Micha. J'aime l'automne. Ces parfums de sous-bois au creux d'un chemin bas, ces jaunes orangés des arbres bien plantés. Soleil nous est serein, il joue l'été indien, coulant dans notre cœur rayon de son bonheur. J'aime l'automne. La fête aux champignons, trompettes et mousserons, la cueillette des mûres, l'odeur des confitures, la mésange impatiente réclame sa pitance, le chat de mon voisin ne fait un doux câlin. J'aime l'automne. L'odeur des bois brûlés, en ouvrant mes volets, me rappelle que bientôt il ne fera pas chaud. L'hiver s'installera et ses premiers frimas, près de la cheminée, blotti, je resterai. J'aime l'automne. J'apprécie ces instants où s'arrête le temps, quand l'esprit vagabonde, que la main lui réponde, du feu le craquement m'emmène au firmament. En cet instant, ailleurs, je goûte le bonheur. De Christian d'Arco, la saison d'automne. Entre la chaleur de l'été et le froid de l'hiver, l'automne égrène les notes mélancoliques de la chanson du temps, dite sur plusieurs airs, et dont la mélodie nous emplit d'un bonheur un peu nostalgique. Entre la chaleur de l'été et le froid de l'hiver, l'automne est la saison appréciée. Des teintes si délicates que la nature alors revêt, elle en garde le secret comme une chose qui lui est chère. Dans le fleuve du temps, parfois calme, parfois bouillonnant, ces multiples beautés s'y reflètent l'espace d'un moment. Dans le brouillard d'automne, nous avions rendez-vous. Dans le brouillard d'automne, nous avions rendez-vous. Les arbres qui s'étonnent ont des gestes de fou. Quant à vous, rien ne m'étonne de vous. Dans le brouillard d'automne, vous ai longtemps cherché. Dans le brouillard d'automne, vous ai longtemps cherché. Les arbres qui s'étonnent n'auraient pu vous cacher. Vous étiez encore en été. Dans le brouillard d'automne, quand vous êtes venu. Dans le brouillard d'automne, quand vous êtes venu. Les arbres qui s'étonnent
comment vous ai-je reconnu? Dans le brouillard d'automne s'estompent les saisons. Dans le brouillard d'automne s'estompent les saisons. Les arbres qui s'étonnent déchirent l'horizon. Nous avions peut-être raison. Dans le brouillard d'automne, vous n'êtes pas resté. Dans le brouillard d'automne, vous n'êtes pas resté. Les arbres qui s'étonnent ne peuvent que pleurer. Vous étiez retourné en été. Anne Sylvestre dans les brouillards d'automne, texte et mélodie d'Anne Sylvestre pour une direction musicale de François Robert remontant à 1977. De Marie-Claire Lanaud, Novembre. Brouillard, vent et pluie, très tôt tombe la nuit. Dans nos maisons règne la chaleur. Sachons apprécier notre bonheur. Enfouissons-nous sous la couette chaude, écoutons égoïstement le vent qui rôde. De Sylva Perron-Berberian, langueur automnale. Ô saison morne, morte saison, la brume écorne mon horizon. Senteur d'automne, le jour décroît, survient le froid et je frissonne. Pleure au levant un ciel de pluie, se plaint le vent et je m'ennuie. Des aboiements dans la carène, j'ai grande peine et maint tourment. Coiffé de cendres, le feu s'éteint, je vais m'étendre, le cœur étreint. L'ombre m'accueille dans le miroir, au fil du soir je me recueille, et le jardin au sombre voile s'allume d'un tapis d'étoiles. De Philippe A. Poiré, Automne. Le voici le temps de novembre, humide et froid, et qui hésite entre l'été parti si vite, le ciel couvert, le ciel de cendres. Le vent remue la chevelure, la tignasse des arbres fous, le voici bien l'automne roux, les prémices de la froidure. Les feuilles collées au bitume, la pluie fine, aux fines cadences. Voici les temps qui se balancent entre les brouillards et les brumes. Il est arrivé le temps blême des Toussaints et du jour des morts, des frimas et des boules d'or, des lourds massifs de chrysanthèmes. De Régine Fournier, couleur d'automne, couleur au pluriel. Sans bruit, l'été s'est esquivé aux accords d'une ultime danse. Comme elles sont loin les vacances, un autre jour est arrivé. Du soleil, l'on ne craint les flammes, bien plus douces en cette saison. Mais de couleurs, quelle explosion! C'est la nature qui s'enflamme. Les teintes chaudes, allant des ors aux mordorés et cramoisis, osent alors cette fantaisie qui n'est autre qu'un pur trésor. Les arbres, surtout, nous surprennent, rivalisant d'éclats dorés qu'on ne se lasse d'admirer comme un miracle, un phénomène. Quelle richesse en coloris qui nous charme et nous émerveille, automne qui nous ensoleille, délicieuse féerie. Je ne pardonne pas l'automne quand il s'en va, et je ne pardonne à personne
quand tu t'en vas. Je voudrais mourir 1000 vies, 1000 trépas, et naufrager au bout de la nuit qui viendra. Je ne suis qu'un rayon de lune sur l'au-delà, un vague océan de rancune, et tu t'en vas. Je suis comme feuille en automne quand tu t'en vas. Je lâche prise, je tourbillonne. Pourquoi déjà? Il me reste le bruit des rires et des vivants, avec aux lèvres le goût du baiser de Judas. Je ne suis qu'un rayon de lune sur l'au-delà, un vague océan de rancune, et tu t'en vas. Je ne pardonne pas l'automne quand il s'en va, et je ne pardonne à personne quand tu t'en vas, quand tu t'en vas, tu t'en vas. Tu t'en vas. À la barrière, automne, paroles et musique d'Alain Barrière, tiré de son 33 tours Amoko, sorti en 1978. Radio Résonance 96.9, vous écoutez, comme chaque troisième mardi du mois, l'émission de l'association Les Poètes en Berry, Les Souffleurs de Verre, où Gérard et moi-même continuons de vous lire des poèmes sur le thème de l'automne. De Jean Van Nostrand, Vivre en automne. Vivre en automne, prendre le matin comme il vient, ne plus penser au lendemain, prendre le matin par la main et s'en faire un vieux copain. C'est aller au bout de la nuit, avec sur le chemin l'ennui, en caressant son revolver, se sentir déjà en hiver. C'est laisser le passé passer tout doucement sans se presser, c'est faire une croix sur l'espoir d'apprivoiser le désespoir.
Se remémorer ses amours, faire le bilan au jour le jour, c'est rabâcher ses souvenirs sans vraiment se faire plaisir, c'est reluquer les gamines. Touche pas, c'est de la mine. Lorsque le cœur fait des siennes, voici la vie par des persiennes. Se peindre une dernière toile, se perdre dans les étoiles, prendre une sorte de secours et se retrouver dans une impasse. Vivre en automne, c'est faire durer les jours trop courts, s'improviser quelques détours, de s'inventer la nuit des temps, au moins jusqu'au prochain printemps. De Patrick Féron, novembre. Courant froid sur la peau, les matins sont difformes et la brume sur les arbres effraie même les oiseaux. Le soleil ce matin pourra-t-il, rose et pâle, arracher à leurs vagues les cimes noires des sapins? Aujourd'hui, les chemins resteront sur la plaine, dans les bois et les landes, sans tiédeur et sans fin. De quoi sont coupables les clochers et les toits qui écartent de leurs doigts ces barreaux impalpables? Là-bas, au bord de l'horizon, sur des franges incertaines, novembre est là. Albert Klein, fin du mois de septembre à l'approche du premier jour de l'automne. Brise salvatrice de fin de ce mois, des nues tu avales les lambeaux pensus et nous libères de leur manne superflue. Quel bonheur de saluer l'astre roi qui cajole nos joues avides de chaleur. De ton éclat magique en sorcelle ténuée, provocatrice, toujours en sel, prêt à semer désolation et terreur. De tes raies ruisselantes de lumière pénètre les forêts, vergers et taillis, et de ta grâce picturale les embellit, dévoile la magnificence éphémère d'une admirable houppelande bariolée, brillant de mille feux avant son déclin. Douce arrière-saison de ta volupté inonde la nature et loge en son sein. De Josiane Orlan, automne, pas si monotone. C'est bien toi ma saison préférée. Toi, si naturellement coloré, nous offrant tes jolies couleurs chatoyantes, qui nous réchauffent et nous enchantent, avec du roux, de l'ocre et du vermente, colorant ainsi tous les cœurs gris, nous ravissant les yeux et les esprits. Aucun artiste, aucune peinture ne saurait imiter le don de cette nature qui nous comble à chaque saison, avec autant de pureté et de perfection. Doux et frais, le vent fait tourbillonner les feuilles qui craquent sous nos pieds, qui foulent le sol rendu glissant par une petite averse du moment. Les platanes et les marronniers effeuillés de leur parure se retrouvent tout dépouillés. Une lumière flamboyante traverse la forêt qui s'est mise en beauté. Que ce soit en hiver ou au printemps, par très beau ou mauvais temps, on se rappelle qu'il n'est pas si loin l'été, des belles et longues journées ensoleillées. Les matins mouillés de novembre traînent des harpes dans le vent. Un soleil mort aux doigts de cendre en joue pour moi de temps en temps. Faut-il chanter, faut-il se pendre? C'est une affaire de sentiments. Faut-il se donner ou bien prendre? Quand on est là, quand on attend. Les matins mouillés de novembre, avec la brume au bout des dents, ronge les arbres qui se cambrent comme des chevaux agonisants. Reste-t-il un mensonge à vendre dans cet entracte permanent? Sourire éteint, gel à cœur fendre. Quand on est là, quand on attend.
matins mouillés de novembre mettent des rouilles au firmament. Les foulards du ciel vont descendre dans la chevelure des étangs. Tout ce qui vient par les méandres et qui se perd à chaque instant, et tout ce qu'il faudrait défendre quand on est là, quand on attend. Les matins mouillés de novembre traînent des harpes dans le vent. Un soleil mort aux doigts de cendre en joue pour moi de temps en temps. Jean Vasca, Les matins mouillés de novembre, lyrique et partition musicale de Jean Vasca, entouré de Philippe Crochet à la guitare, Denis Tuveri à l'accordéon et de Pascal Van den Bluk au saxo et flûte traversière, tous sur des arrangements et une orchestration de Michel Goubin, sortis vers la fin des années 80, début 90. De Jean-Jacques Le Rayet, Des cycles d'octobre. Nous aimerons en automne, sous les feuillages rougis, quand seront mûres les pommes et l'été tombé dans l'oubli. C'est la saison la plus belle, teintée de mélancolie. Les joies fussent pêle-mêle, craquelant l'espoir engourdi. Du rêve bleu qui nous porte jaillira l'amour éperdu, avec une douceur si forte qu'il nous arrachera un cri à la nuit nue. De Jean Laloux, de novembre. Voici le mois des chrysanthèmes, le mouton moelleux de l'automne et les champignons déjà passés. Alors c'est là où ce que ça fait problème, sur ce thème, la saison des chrysanthèmes. Si j'avais pas tant la flemme, j'inventerais un beau poème frisolé. Un fin diadème de chaud marron chaud à la crème, mais j'aime tant ma flemme, molle saison, mou problème, mouateur de nos fronts blêmes, ce mois que je subis à la saison des chrysanthèmes. Oui, mais autant des cerisidèmes, autant des moissons de cloches de Pâques. Noël, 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 même Noël ne m'apporte pas l'air dont je sais les paroles. Quel œdème, anathème, stratagème, mon lyrisme fait carême, et ça me flanque la flemme. Ô saison, ô château des chrysanthèmes, non, le problème c'est plutôt les thèmes sans cris, ni fleurs, ni couronne, ni chansons d'angoisse du chrysanthème que l'on enlève à sa mère rigueur extrême. Chrysanthème, chrysanthème, je comprends vos parfums amers. Il n'est pas de crise sans feu, ni de samedi sans soleil, ni dimanche sans chrysanthème, ni saison des bleus tournesols, en rond comme dans nos problèmes. Olé, temps des chrysanthèmes, oh les temps des chrysanthèmes, les temps des feux des nénuphars, lys des eaux, vous êtes l'image même de l'amour, lui aussi né nu et lumineux. Ma flemme, toujours la même, s'endort, s'éveille, se rendort, émit les anthèmes d'or, mais ma femme, toujours la même, tiens, c'est gentil, ça, élégant, présent léger à fleurs de chrysanthème. La rue, un arbre de l'automne, il n'a pas plu. Le vent du soir s'étonne, mais pas sur le velours des feuilles. Il ne pleut pas, je t'aime, je suis seule.
Plus loin, c'est la sortie d'école. Parfums anciens, gamins qui caracolent. Un grand part avec ses problèmes. La nuit descend, je suis seule et je t'aime. Lundi on va commencer les semailles. À Paris là-haut, quel temps fait-il? Tu m'as dit qu'il faudrait que j'y aille au mois d'avril. Il me vient des idées roses en pagaille. Et c'est bon, c'est beau, c'est chaud, c'est toi, ça chante comme ça. La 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 la. Je n'ai pas eu de lettre, mais le facteur viendra demain, peut-être. Câlin de ton chien qui m'accueille. Il pleut, j'ai faim, je t'aime et je suis seule. Ta photo sur le piano prend la pause. Moi j'adore ton petit air sérieux, avec un certain sourire qui cause dans tes yeux. Il me vient encore des tas d'idées roses. Et c'est bon, c'est beau, c'est chaud, c'est toi, ça chante comme ça. La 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 la. Isabelle Aubray, chanson d'automne, paroles de Claude Lemel et musique de R. Candy sur des orchestrations et une direction musicale de Guy Matteoni datant de 1985. Et voilà, c'est terminé pour ce soir. Prochaine émission des Souffleurs de Verre sur Radio Résonance 96.9 proposée par l'association Les Poètes en Berry. Ce sera le mardi 18 décembre 2018 à 19h10. Nous accueillerons le groupe poétique François Villon à Issoudun qui célèbre cette année son 40e anniversaire. Nous vous souhaitons une excellente soirée et merci pour votre écoute, soit sur le 96.9 en FM, soit sur le site de la radio www.radio-résonance.org www.radio-résonance.org. En parallèle, Gérard et moi-même vous donnons rendez-vous régulièrement dans le cadre de l'émission Les Musiques Pittoresques, le samedi entre 10h et midi, toujours sur Radio Résonance. Et personnellement, je vous convie aussi tous les dimanches à 23h, mais aussi les lundis à 19h, bien évidemment sur le 96.9 pour Musique Ça Tourne, magazine musical du cinéma. Et n'oubliez pas, les souffleurs de verre, un souffle de poésie. Et un immense merci à Daniel pour sa précieuse collaboration.
Résonance 96.9. Et c'est plutôt tranquille.